Muqlent wallen, muqlent wallen, yani d awalin taḥbib, hani d awalin taḥbib. Ulac-iten, ulac-iten, ur d-ttawḍen ur qrib, ur d-ttawḍen ur qrib. Yani daken s anda truḥem a wid ur nqebbel ara lɛib. Yul-iw yugi, yul-iw yugi ad yamen belli tekfam, ad yamen belli tekfam. La ken-ittnadi, la ken-ittnadi, yettaf-iken din mnam, yettaf-iken din mnam. Anida-ken, s anga truḥem a wid iɣeẓran wussan? Lweḥc yezga, lweḥc yezga, yuɣal wul-iw d axxam-is, yuɣal wul-iw d axxam-is. Ɣur-i yufa, ɣur-i yufa yakk ayen i inuda wul-is, yakk ayen i inuda wul-is. Anida-ken d lferḥ-nwen i s ara yeǧǧ amkan-is. Lweḥc yenna-k, lweḥc yenna-k, d axxam-iw ay ar ɣul-ik, d axxam-iw ay ar ɣul-ik. Tura zemreɣ-ak, tura zemreɣ-ak, ali rfiq-nni d afriwen-ik, ali rfiq-nni d afriwen-ik. Widak ruḥen, ulac-iten wara yilin d amɛiwen-ik. Yenfiɣ akken yakk nfan lmeɛna ssebba yiwet. Yenfiɣ akken yakk nfan lmeɛna ssebba yiwet. Yegma-m isem-nneɣ leḥsan yekker-d ɣer ad iwet. Yenfiɣ ad beddleɣ amkan, qqim a gma krez sserwet. Ad d-nesmekti lǧil yettu ɣef uḍar asmi nezmeḍ arkas. Ad d-nesmekti lǧil yettu ɣef uḍar asmi nezmeḍ arkas. Mi yeftel i uɛdaw seksu, nekk fetleɣ-as-d aḥlalas. Yasmi tekfa deɛwessu, ɣliɣ ddaw leɛnaya-s. Leɛnaya-k tecba amesmar yerṣan di tesga yeqqim. Leɛnaya-k tecba amesmar yerṣan di tesga yeqqim. Nekk ak-d-gganiɣ amnar seg ufus-ik ad ččeɣ lqim. Si tasaft i d-giɣ asɣar, mačči d dderga uɣanim. Seg wasmi beɛdent wallen ur ctaqent imeṭṭi. Anɣur ǧǧant wa d-iruḥen xerṣum ad t-id-nesteqsi. Mačči d kečč i d-iɣaḍen, d akal i seg i d-nefruri. A tiziri i d-idehnen tiɣaltin, a tiziri. A tiziri i d-idehnen tiɣaltin, a tiziri. Anida lliɣ, anida bɣun ilin, a tiziri. Anida lliɣ, anida bɣun ilin, a tiziri. La kem-ttwaliɣ akken i la kem-id-ttwalin, a tiziri. La kem-ttwaliɣ akken i la kem-id-ttwalin, a tiziri. Urǧiɣ lexbar yeɛdel yiḍelli d wass-a. Urǧiɣ lexbar yeɛdel wass-a d uzekka. Urǧiɣ lexbar am unebdu am ccetwa. Urǧiɣ lexbar ttɛassaɣ mkul ǧiha. Yusa-d wagu yufa-yi-d mi t-steqsaɣ yenna-yi-d ay ameɣbun-iw ah. Yusa-d wagu yufa-yi-d mi t-steqsaɣ yenna-yi-d ay ameɣbun-iw ah. Ansi d-tekkiḍ ay agu, ay agu d-yewwi waḍu. Ansi d-tekkiḍ ay agu, ay agu d-yewwi waḍu. Kkiɣ-d ansi d-truḥeḍ, s anda akken ur tettuɣaleḍ ay ameɣbun-iw ah. Kkiɣ-d ansi d-truḥeḍ. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Azul fell-awen, ansuf yes-wen, mreḥba yes-wen akken akk i d-tusam, ay inebgawen n lḥerma, ay imjuhad, a wigad i yessahmen, a wigad i isebblen temẓi-nsen, la plupart deg-sen sebblen tarwiḥt-nsen bac nesbedd taɛellamt n Lezzayer. Ass-agi nusa-d ihi ad d-neḥyu idammen n ccuhada. Alors, tamezwarut, أولا دقيقة صمت ترحما على أرواح الشهداء. استريح. Voilà, alors tura, effectivement, قسما nekkni nesɛa un programme cwiya, yeɛni, yefreq ɣef sin iḥricen. Tura tamezwarut, dagi nekkni ad nexdem رفع العلم الوطني, umbeɛd ad nexdem قسما. Mais tura ad nefk awal i le président du comité n taddart-nneɣ, Ɣilas, ad ɣ-d-yini deux mots. Voilà. Arwaḥ a Ɣilas. Amezwarut, slama-nwen. Ad d-nini anṣuf yes-wen deg ɣur-neɣ Tegragla. Sini monsieur le PAPC, slama-inek. Monsieur le chef PRA, slama-inek. Monsieur le PAPC Bni Dwala, sini daɣen slama-inek. Imjuhad akk i d-irzan ar dagi ar ɣur-neɣ. Ad d-nini slama-nwen irkelli. Ass-agi, c'est une journée commémorative par rapport à ccuhada-nneɣ. C'est une journée commémorative aussi par rapport à les événements du 11 décembre 1960. Donc, on tient à leur rendre hommage. Gloire à nos martyrs. Et tanemmirt-nwen. Je donne la parole i Zil. Voilà, بارك الله فيكم. Tura ad nefk asawaḍ i gma-tneɣ Muḥ Ḥefzun, fils du chahid. D'ailleurs, baba-s yemmut parmi les quatre, ara ncallah, Ɛelman Nuri. Alors, netta d le coordinateur, la Qasma des Moudjahidine n At Meḥmud. Tfeḍḍel. Ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Merḥba yes-wen, a wid i d-iḥyan Lezzayer en premier. S kunwi i isebbyen temẓi-nwen bac ad ḥerrem tamurt-nneɣ, kksem azaglu uṛumi. Ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen, ǧamiɛ akka d-tusam ar dayi. Wassalamu ɛlikum. Tura, barakallahu fik a Muḥ. Voilà, tagi d liftitaḥ. Donc, mubacaratan, le président d'APC n At Meḥmud. Azul fell-awen, axir fell-awen. Ad merḥba yes-wen yakk, merḥba i ccaf n ddayra, le représentant n lmujahidin, Xali Muḥend Remḍan, les présidents d'APC n Bni Dwala, n Bni Ɛisi, akked win n Bni Zmezzer mi iruḥ-d, les honorables assistances, ad d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, warrac n Tegragra s lkumiti akked s la Qasma-nneɣ n At Meḥmud, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i ccɣel-agi. Ncallah, ccɣel ad d-yawin ccɣel nniḍen, akka ad d-nfekker yakk imjuhad, ccuhada, yakk anat, ukan mačči s yis-sen ur nettili ara ass-agi. Ad d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa f le travail-agi. Nekkni en tant qu'APC, en tant qu'Assemblée populaire, ayen yellan fell-aɣ, aql-aɣ dagi pour accompagner yakk les bonnes initiatives. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Saḥit, monsieur le président. Effectivement, ass-agi ad nerẓ asalu. Ad nerẓ asalu. Ẓem asalu, ma yewwet wedfel. Ad nerẓ abrid ad nɛeddi. Ǧǧet-aɣ abrid ad nɛeddi, axaṭer nestehza di ttarix. والتاريخ هو ذاكرة الأمم. Voilà. Alors, نكمل الاستقبال، السيد رئيس الدائرة يتفضل بكلمة ولو وجيزة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. نرحب بالسادة الحضور. السلام عليكم. ونرحب ب comité de village على هذه l'invitation. نرحب بالسيد الأمين الوطني، أمين الولاية للمنظمة الوطنية للمجاهدين. مرحبا بكم. نشكر المشرفين على هذه المراسم تاع شهداء، ربي يرحمهم، وتحيا الجزائر. بارك الله فيك سيد الرئيس. احنا الشيء اللي نطلبوه منكم ان توقفوا بجنبنا، خاطرش عندنا برنامج ان شاء الله سطرناه. شوف، كل قرية عندها تاريخ، كل قرية عندها تاريخ، تاريخ كتب بالدماء. وإن شاء الله نحيوه إلا كان حين الله. Voilà. قبل يعني ما نغلى على الحاجة نظن أن كوال سي محمد رمضان، en sa qualité de président de l'ONEM. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Axir fell-awen, ɛeslama-nwen. Aql-aɣ ass-agi nefreḥ imi d-nusa dagi. Nusa-d ar tmurt, ar tmurt i ɣ-d-yessawlen. Neffeɣ ar lɣaba bac nkafeḥ ɣef tmurt-nneɣ. Dagi ad d-nesmekti imjuhad ukud nella, ukud nella dagi di Bni Dwala, Mɛatqa, enfin, kul lǧiha nella deg-s. Yella Si Muḥ Yidir, yella Muḥ Ɛmiruc, yella Ḥemza Remḍan, yellan aṭas, aṭas, aṭas. Mačči d yiwen ad cfuɣ fell-as, walakin lmenṭaqa-agi, Bni Dwala-agi, tefka-d aṭas n yergazen. Rnu d irgazen i sɛan lqima. Ɣran, ssnen ad xedmen, ssnen amek ara kafḥen, ssnen. Nekkini Si Muḥend Yidir, usiɣ-d ar taddart-is, Si Muḥend Yidir, akken i nruḥ ar Tunes, 57. Nruḥ ar Tunes si Larebɛa, allô, si Larebɛa n At Dwala, nruḥ le groupe Lemɛatqa, le groupe n Bni Dwala, le groupe n At Zmenzer. Jemɛen-aɣ-d ar Tala Xlil. Neddimaṛi si Tala Xlil le 7 septembre 57. Nruḥ, nerwa amhetwi. Ur newwiḍ ara ar Tunes, ur qqimen isebbaḍen, ur iqqim lqecc, ur iqqim. Si laẓ, lmizirya, armi newweḍ ar Tunes. Newweḍ ar Tunes, amek i newweḍ ar Tunes? Newweḍ ar Jbel Buxḍra. Nettwali l'île Maurice. Newweḍ ar dinna bac ad ɣ-d-awin les cisailles, lwilaya i nettraǧu. Qqim waḥed 5 yyam neɣ ma 6 yyam. Ni lmakla, ni aman, ni rien du tout. Iɛedda-d yiwen, iɛedda-d iruḥ ar Tunes. Yufa-yaɣ-d din. D Si Muḥ d Yidir, llan aṭas n wass-a s-yenɣi nruḥ syagi. Yufa-yaɣ-d dinna. Yenna-k: "Ay atmaten, acu txeddmem dagi?" Nni-as: "Nettraǧu ad d-awin lemqes, tisiẓay ad negzem la ligne Maurice." Dɣa yexdem akka: "Ama teqqimem dagi, ad terrum dima ɣer Fransa, neɣ ad ken-id-taf ad ken-tawi. Iyyaw ad teddum yid-i." Nekkini imir ǧehdeɣ, tella ṣṣeḥḥa, ayen, illa ccaf-nneɣ Si Muḥ d Yidir, ad t-irḥem Rebbi, deg Iflisen. Nniɣ-as i wergaz-nni, nniɣ-as ad teẓreḍ ccaf-nneɣ. Ruḥ ɣer Si Muḥ d Yidir. Nniɣ-as i yellan, i yellan. Isender yiwet n ttejra. Nniɣ-as i yellan, i yellan. Argaz-agi ak-iqqar ma teqqimem dagi, ad ken-id-taf Fransa. Ak-iqqar ayaw ad teddum yid-i. Inna-k fkiɣ-ak confiance. Ḍebber aqerru-k. Nniɣ-as yallah. Inna-k nesɛa 3 ayyam ad nelḥu, ad nruḥ ɣer ṣṣeḥra, vers ṣṣeḥra. La ligne Maurice, s lkura ad iwweḍ ar dinna. Nniɣ-as d'accord. Inna-k walakin illa ccerṭ. Wa telḥum, wa tkamuflim. Xaṭer ḥaca les avions i d-ittɛeddin. Xedmet les patrouilles, ma découvrit-aɣ-d les avions, ad ɣ-nɣen, ad iɣ. Nniɣ-as maɛlic, nruḥ. Nruḥ, nettabaɛ la ligne Maurice ɣef zelmeḍ, nruḥ. L'étape tamezwarut, nekkamufli, yella ciṭuḥ n ttejra. Deuxième étape, cwiya, troisième étape, ulac ttejra. Ttɛeddint les avions, mi nekkamufli. Tis tlata-nni, zik i ndimari. Nelḥa nekcem akal n Tunes. Icɛel igiṛṛu, nini dinna libre ttkeyyifen. Nniɣ-as a Muḥemmed, wac bik? Inna-k dexlen ṭṭrad n Tunes. Ah bon, nekcem-d akal n Tunes. Dɣa neḥbes, nesɛedda-d ar deffir i werbaɛ-nneɣ, nniɣ-as aql-aɣ nekcem-d akal n Tunes. Neḥbes akken i cwiṭaḥ, waḥed 10 dqayeq. Dɣa nkemmel. Lḥu, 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 almi newweḍ ɣer yiwen umkan, nufa-t yeččur d les réfugiés, iqiḍunen. D Izzayriyen. Newweḍ ɣer dinna, steqblen-aɣ. Xedmen-aɣ akka. Imiren ferqen-aɣ. Si Sidi Ɛebderreḥman Gilli, ad uɣal ɣer deffir, newwi arbaɛ n Xerrubi, les étudiants, ṭṭalba, newwi-ten bac kecmen ar Tunes, ad kemmlen leqraya. Nelḥa, nelḥa, newweḍ ɣer yiwen umkan, qqaren-as Merkez Ben Tumi. Yeččur d iqiḍunen. Newweḍ ɣer dinna, nufa yella nniḍam. Musebbilen, ayen, ferqen-aɣ. Kul réfugié fkan-as tlata, rebɛa. Neqqim waḥed 4 yyam neɣ ma 5 yyam, usan-d ikumya civils. Wwin-aɣ imiren ɣer Dimaru. Nexdem yiwen l'étape, nexdem deuxième étape, tis tlata newweḍ ɣer Dimaru. Neqqim di ɣer Dimaru imiren. Nelḥa, nelḥa, mačči aṭas i seg i nekcem. Ḥafi ayenat. Mbeɛd mi bombardin, Fransa tewseq, yad Sidi Yusef, le 20 février. La, wasmi le 4 février 58, usan-d ɣer-neɣ, nnan ad teffɣem. Jemɛen-aɣ-d, illa Ḥemd At Remḍan, illa commandant Qasi, illa Sliman Abaḍi, illa Ɛemran Buɛekkac, ssneɣ-ten dagi. Mi newweḍ din, ufiɣ-ten din. Nnan-d ad teffɣem. Alors, ccaf-nneɣ imiren Rabeḥ Ajennad, ini-as amek ara neffeɣ? Llan widak ur nesɛi ara ssebbaḍ, llan kada. Innuɣ netta d commandant Qasi. Ini-as amek ara awiɣ irgazen-agi? Ini-ak ad teffɣem, ad Rebbi yewwiḍ ara yiwen deg-wen ar lwilayat terwuḥ. Meḥsub dinna inɣa-yaɣ. Brin-d akken i cwiya, inat, nruḥ-d neffeɣ-d, ndimari. Newweḍ-d la ligne Maurice le 2 mars 57, donc 58. Le 2 mars, le 3 mars, negzem-d la ligne Maurice, nnefṣ immut dinna, nnefṣ immut Jbel Mektal. Ma teffɣeḍ akka qqaren-as Jbel Mektal. Mi d-newweḍ ɣer Jbel Mektal-nni, nufa Fransa teṭṭef akk les Akriḍ. Nemyekruci imiren dinna. Nemyekruci ass kamel. Ass-inna neffeɣ-d, wa yewwi-d 10, wa yewwi-d 5, wa yewwi-d 6, mbeɛd nettemlili-d. Nettemlili-d almi d-nessaweḍ 40 medden. D ay d-iqqimen. D nekk ay ten-id-yewwin, ssawḍeɣ-ten-id à la wilaya 3. D yella Si Muḥ Yidir, d yella Ḥebbi Ɛli, d yella Rebɛani, mmuten akk. Ṣḥab n Izmenzani, ṣḥab Ilumri, llan akk, mmuten akk, fell-asen irḥem dinna di lḥudud. I tura nekkini acu ad d-iniɣ, aql-aɣ dagi, tura Si Muḥ Yidir, nella akken i dagi, ad fell-as iɛfu Rebbi, ad t-id-fkeɣ, ad d-fkeɣ akk lmujahidin n Bni Dwala, n yidis-agi, akk Lezzayer, ad fell-asen iɛfu Rebbi, ɛṭakum ṣṣaḥa. Tura, ɛla kulli, nekkni, le programme, dagi d liftitaḥ kan, xaṭer le programme-nneɣ amek yefreq. Tura ad nruḥ ad netreḥḥem deg umkan anda ɣlin rebɛa. Lḥaqiqa nesɛa xemsa i ilaq ad nruḥ ad nẓur. Illa Ḥafra Dali, cousin-nneɣ, yeɣli deg yiwen umkan d lkermus, d anat ur nezmir ad nruḥ. Donc tura acu ara nexdem? Ad nruḥ ad nwet ddura, rebɛa-agi, ad netreḥḥem, ad nbedd les gerbes de fleurs. Wigad i izemren ad ddun, wigad meqqrit, plutôt imeqqranen ur nezmir ara ad qqimen dagi. Ad nuɣal, imiren ara nexdem l'hommage, la cérémonie officielle, la prise de parole. Wagi kan nexdem-itt كمقدمة, c'est juste une introduction. Xaṭer tura, nekkni ad nuɣal, ad nexdem l'hymne national, ad nexdem la prise de parole, ad nexdem dépôt de gerbe de fleurs. I dinna ara ilint les prises de parole. Donc, wigad, yeɛni, i yesɛan le témoignage ad t-id-xedmen, ad t-id-xedmen. وبارك الله فيكم. Apparemment, c'est un appelé neɣ d aḥerki, iwexxer, iwet-it-id. Yeɣli. Ɛli mi yeɣli, anda yella Lḥaǧ Uyad? Lḥaǧ Uyad, iya. Yenna-yas-d i Muḥ, axaṭer nruḥ-d ar dagi. Iya. Yenna-yas a Muḥ, baba-k il est mort d'une belle mort. Cufu bark kifac. Mi t-yewwet, yeɣli. Teffeɣ-d yemma-s, jida-s Muḥ. Terba-t, terba-t, terba-t deg irebbi-s. Tewweḍ-d jida, tagi, yesteqsay-d fell-as Lḥaǧ Muḥend Arezqi. Yenna-k ma tessneḍ Lalla Saɛdit, tella d jida. Wwḍent-d di snat. On est en 59, kfan, ma kanc rǧal, xlaṣ. Lqerya tferɣet. Eh ben, cehdet-as. Si Ɛli, Allah yerḥmu, yemmut deg irebbi n yemma-s, ccahada. Mi yessufeɣ tarwiḥt, yemma-s tzemmeḍ-it. Jida-agi tesɛa lkuraj. Nni-as ur ttagad, yemmut ɣef Lezzayer. استشهد من أجل الجزائر. Belli yettfeḍlu درك Muḥ, muqel هذاك quelqu'un, kud ad déposer. Dinna ata. Voilà. Dinna, ar dinna i yeɣli. Voilà, da Tura ma yella, يمكن. Alors, ad d-iniɣ, yemmut, yeǧǧa-d la veuve, sin warraw-is d imecṭaḥ. Très jeune. Acḥal di leɛmer-ik imir-nni? 3 ans. C'est bon. 5 ans. 5 ans. Lmehdi, 5 ans, il n'avait même pas une année. Agur. Agur. وليد صغير agur. شهر عنده. Donc il a laissé deux enfants, la femme et sa maman. Ça, عمتي. عمتي, voilà. Il avait quel âge? 29 ans. Il avait 29 ans. Et en 31, يموت en 59. Voilà. الله يرحم الشهداء. الله يرحم الشهداء. هيا نكمل تيهي. بسم الله. الأستاذ. جدي. Alors, ad d-iniɣ kan yiwen wawal. Lmulud mi t-id-wten. Lmulud, Allah yerḥmu, mi t-id-wten. Alors, yedda-d akked-s Crif Awaḍi. Tedda-d akked-s yiwet, ad teẓreḍ a jmaɛa, c'est une jeune de 18 ans, teffeɣ ɣer lǧihad. Ɛelǧiya Ḥalic, yelli-s xalti, yelli-s xalti-nneɣ, yelli-s xalti-k. Ɛelǧiya, elle était au maquis. Yusef. Alors, mi t-id-wten Lmulud, axaṭer yezwar-d, yexdem yiwet lḥaǧa, un acte de bravoure, yella ɣur-s uqrab. Aqrab, llan akk les renseignements dinna. Crif Awaḍi, akken d-ḥkan, ikubri-t-id. Ad d-ikkat bac ur ttqerriben ara Iṛumyen, iḍeqqer-as aqrab-nni, wwin-t ruḥen. Voilà, dagi i yeɣli Lmulud, Allah yerḥmu, tura, attan tura la gerbe. La gerbe. Tura ad nkemmel ad nḍewwer. Ass-agi, ad wen-d-iniɣ yiwen wawal, ass-agi, deg waki sserseɣ la gerbe de fleurs-agi, deg wanda yesteched baba, nekkini ɣur-i ass-agi i d-ilul. Voilà. Yemmut d afeḥli. D afeḥli. Voilà. Ad nkemmel amecwar-nneɣ. Ad nruḥ ar akken ad nkemmel. Ass-agi yeḥya-d. Ass-agi yeḥya-d. Yeḥya-d. Voilà. Ncallah ad d-ḥyun akk ccuhada. Ncallah, ncallah. Nenna-d ass-agi i nesfeḍ aɣebbar ɣef umezruy. Allah ibarek, aql-aɣ nenǧeḥ, ad nkemmel. Iyya. Tura, yak, Allah ibarek, mission accomplie. Mazal, mazal, ncallah. Ncallah, yak. Voilà, Ad d-awḍen ur dagi. A Lwennas, axaṭer tura dagi atmaten, bac ad nɛawed, yeɛni, ad nefhem acu yeḍran, le 9 décembre 1957, Ali Belɛebad, neqqar-as Ali la 30. Yella réfugié deg Ugni Ɛarus. Yella baba-s n Ferruǧa, Lmulud, deg uxxam-nwen i llan, neɣ ala? Uxxam-nneɣ. Uxxam, ils étaient réfugiés. Arwaḥ. Arwaḥ ɣur-i. Iya. Llan réfugiés deg Ugni Ɛarus. Umbeɛd yewweḍ-d lexbar, acu d-nnan, belli ad yili un bouclage. Yewwi xaṭer la yella. Ah oui. Bouclage, Sidna Muḥend Waɛmer. Arwaḥ ya. الله يسلمك، يرحم والديك. Ferḥeɣ, yani, s lḥuḍur-nwen akka, وعشان ينفع ولا تدعونا. Yani, nxeddem akka. Asmi d-ihḍer Mulud, illa ar Muḥend Waɛmer, Muḥ, deg Ugni Ɛarus, daxel Ɛarus. Axxam-nneɣ winna. Voilà. Nniɣ nekkini, akked Ḥamadi Muḥsin. D aɛessas akk, bagarre. Aha, nella dinna. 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 Tuɣal mi d-iḥḍer ad d-imaṛen ad d-ruḥen ar tiṭ-a di yiwet n Meẓyan. Mačči d abrid ara fetḥen. Ala, mačči d abrid. La mission. Ad ruḥen ad ṭṭfen Iṭali, s'il y a quelque chose. Tiyita, wa tefken si Ɣid Uqelwac, ayen yella lḥaǧa, zewren di ɛessa ar. Anda Fransa. Voilà, ad ruḥen anida nniḍen. Yuɣal Sarǧan Ɛli. Ur zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ ma d mauvais allemand, neɣ lgaran di l'aéroport. Iruḥ ar yiwen, ajundi yesɛa fusil de chasse. Voilà, awi-d afus. Kadamna. Newwi-tt-id si les archives n Fransa. Si les archives n Fransa. Voilà. Wagi, ayen akken ẓriɣ, ara d-iniɣ. Yuɣal, yenna-as ujundi-nni, yesɛa fusil de chasse, yenna-as, yenna-as, ax tamegḥelt-agi-inu, awi-d tamegḥelt-ik. Inṭeq-d Muḥend Waɛmer, fell-asen akk yeɛfu Rebbi, yenna-as amek? Yenna-as teẓriḍ a Muḥend Waɛmer, yenna-as teẓriḍ ma nwid la patrouille ara mmteɣ, le moins Fransa tettawi ara sɣur-i ssaɛa. Ssaɛa. Akka, akk le fusil. Yewwi-d fusil de chasse. Fusil de chasse, yeǧǧa-t. Yeǧǧa, yeǧǧa tamegḥelt-ik. Ruḥen waḥed, akkagi, machin. Nuɣal nruḥ-d nekk akked Zi Muḥend Saɛid. Tenna-d Muḥend Waɛmer, tenna-d tura ugad-agi, y a rien ara ɣer. Newweḍ-d anida newweḍ, abrid Tbeɛruc, nṣubb ar Tbeɛruc. Nesya-d irṣaṣ ɛeddan. Nekk ad nruḥ, anida nettkamufli, di Buṣaḥ, nekk akked Zi Muḥend Saɛid. Ṣṣbeḥ, armi d aɣ-d-ḍehren ar deg yiwen sɛin limun, la ttqelliben. Ziɣ imneɛ-yasen Muḥend Saɛid-nneɣ. Voilà. Dagi ẓriɣ sɣur-s, qqaren-as Sarǧan Ɛli, win, Ɛli Latran. Ad wen-d-iniɣ, win la route-agi. La, abrid-agi, Taxu. Abrid-agi, Taxu. La route. Wallah, ay atmaten, ar Fransa bac ad terravitailler iɛsekriyen s idurar. Wallah ma tɛedda. Wallah, par les hélicoptères. Zone interdite. Asmi llan yergazen. Yella Muḥend Waɛmer. Yella Musṭaf. Yella Mbarek Lewnis. Llan ugad-agi. Uɣal asmi iruḥ Musṭaf, yuɣal-d Sarǧan Saɛid. I d-iṭṭfen dagi. Ad yesmeḥ. Non, d ayen yellan. Donc, tura, dagi, Sarǧan Ɛli yedda-d akked yiwen qqaren-as Muḥend Ameẓyan. Muḥend Ameẓyan, mi d-kecmen ar taddart, Ɛli yerra akka, winna yerra-d ar dagi. Yewweḍ-d ar dagi, yufa-ten-id en position. Wten-t, ssafgen-as lmux-is. Ilaq ad teslem akkagi. Ssafgen-as lmux-is, lmux-is yemmar deg umkan-nni. Mi d-ruḥen après, mi tekfa rrada, nruḥ ad t-id-nawi, ruḥen ad t-id-awin, mi t-id-refden, yemmar-d lmux-is. D tamɣart-agi uɣur ara nruḥ ad nernu, tagi d jida-tneɣ, nettat i d-ijemɛen lmux-is, Lalla Saɛdit, tejmeɛ-d lmux-is, ad tleḥḥu, ad tessiɣrit Taḥya Lǧazayer. Mi newweḍ s anida ara t-nemḍel, terra-yas lmux-is s aqerru-s, tḍal ar ɣur-s ar s uẓekka, tenna-yas: "Ay a Mass Saɛdi, ar lǧennet ara truḥeḍ." Tura dagi, akka. Alors, deux, trois volontaires, les jeunes kan. Ad truḥem ukessar-agi, nekni neqqar-as dagi Iɣzer Tewrirt. Kečč akked Waɛcur, awi-d alat, ad ruḥen. Wa, sin imekwan. Wis sin, juste à côté, dinna. Tamɣart-nni i s-d-ijemɛen lmux-is temmut deg umekkan-nni ar ṭṭerf-is. Voilà. Tawwurt-nni yella iɣzer. Anda kan le portail d azeggaɣ. Wwin-tt-id ɣef 11 n yiḍ, 11 heures. Yella yiwen n lkun di Tewrirt, Ɛumer deg uxxam n les Médaniers. Dinna i tt-torturin kullec. Alors, condamné à mort, serrḥen-as, tewweḍ-d ar dagi, ugad yellan posté dagi, wten-tt, nɣan-tt dinna. Voilà. Voilà. Tura, Muḥend Ameẓyan-agi, dagi, ata ukessar-agi deg iɣezran-agi, ur nettruḥ ara ar dinna. Tura amek nruḥ, ulac akk abrid ansa ad tṣubbeḍ akk. Voilà. Tura narju ad ten-nwali. Dinna i yeɣli aẓru-ya dinna. Ɛebban-t-id ɣef zzayla, ḥaca, fkan-aneɣ, ẓriɣ acḥal, fkan-aneɣ 1 heure, ssaɛa. Zik akka i yella ubrid akka. Zik yella ubrid akka. Ad teffɣeḍ alma tewrirt yellan gar tewrirt. Tewrirt tura truḥ, truḥ, yebna-tt winna. Cfiɣ syagi nettɛeddi. Tawrirt attan tin. Tagi neqqar-as Tala n Yeɣzer. Tala n Yeɣzer gar Tewrirt akked Tegragra. Voilà, attan dagi. I Maɛcuna? Tinna d Maɛcuna d l'entrepreneur. L'entrepreneur i tt-yebnan qqaren-as Maɛcuna. Nettat en réalité mačči d tala. C'est un captage. Wwin-as-d aman seg Yeɣzer n ufella. I s-d-wwin d atuyut ar dagi ata. Mazal yeqqim kan akka ciṭ seg-s. Mazal seg-s, mazal yiwen n lḥiḍ kan akka. Lḥiḍ-nni insa aneggaru-nni ad d-ittban akken. Dinna yella tayan. Swaswa. Voilà. Yecbeḥ yisem-nneɣ. Voilà. A Karim. Tura arrac-agi i ileḥḥun, ruḥen ɛeddan ad ssersen la gerbe de fleurs i Lalla Taseɛdit Lḥaǧ Ɛmer. D tamunaḍemt texdem, asmi mbeɛd kfan akk irgazen, kfan akk imjuhad, kfan, nettat i yeṭṭfen ravitaillement dagi deg imjuhad, nettat i yuɣalen d chef de front dagi di Tegragra, nettat d rebɛa tuyawan nniḍen. Daɣen dagi, daɣen anda akka ṣubben s aẓru-yagi, daɣen dagi yemmut yiwen, Si Lḥasen, neɣ isem-is, je me rappelle. Zikri. Si Zikri. Ad ɣ-d-yini isem n win yemmuten dagi deg uẓru-yagi. Aruḥ a Zir, aruḥ. Netta d Sarǧan Ɛli kan yemmuten daxel, anda akka sersen la gerbe de fleurs deg uẓru-yagi. Sarǧan Ɛli u Tzemezyat. Allah yerḥem ccuhada. Ad iṣeggem Ṛebbi la génération-agi-nwen, kunwi ad trefdem tamurt-agi, ad tḥullim idammen n wigad yemmuten. Ur tettaǧǧam ara iɛdawen ad tt-id-kecmen, ad tt-id-tteggatin sya u sya. Ay aql-ihen kan d irgazen, yernu s wuyac, s nnif. Ur sɛin silaḥ iǧehden, ur sɛin ikamyunen, ur sɛin ṛṛupyanat, ur sɛin. Iɛawen-iten Ṛebbi, ssufɣen Fransa, kunwi tura ilaq s la génération-agi d-ikkren tura d ijdiden, ilaq ad tḥarbem aɛdaw-nni, ad terrem akkinna, parce que Lezzayer d tamerkantit, bɣan-tt akk. Aɛdaw jamais k-d-yuɣal d aḥbib, akken illa yella d aɛdaw. Donc c'est à vous de reprendre la relève, ad tḍeggrem akken aɛdaw n Lezzayer, ad terrem akkinna. Yeɛfu Ṛebbi. Yeɛfu ak teɣzi n leɛmer, yeɛfu ak teɣzi n leɛmer. Akk i ccuhada, anda ma ɣlin. Axaṭer nekkni tura dagi, Si Muḥend Uremḍan yuder-d Si Muḥ Didi yeɣli di lḥudud ccerqiya. Le 1er novembre, di Tgemmut, nruḥ nbatizi la place publique-nni, Ɛebbas Bussaɛd yemmut di Ɛin Bayḍa. Donc, voilà, nous avons arrosé de notre sang toutes les contrées d'Algérie. Hada huwa. Donc, ad nruḥ ad nsers la gerbe de fleurs-agi. Alors, la gerbe de fleurs-agi, ad wen-d-iniɣ, donc, ad yili, yettusemma d wigad umi ur nettak ara, yani, anda ur nesrus ara les gerbes de fleurs. Donc, c'est collectif. Alors, symboliquement, Sarǧan Ɛli yeblisi, wwin-t-id vivant, dagi i d as-kemmlen, u yenna-yas: "Ad mmteɣ d aǧazayri ḥur." Nnan-as: "Ad terrandiḍ?" Yenna-yas: "Jamais diri tagi." Uqbel ad yemmet, nekkni d ayen necfa, nniɣ-t kan. Yenna-yas: "Ḍelbeɣ seg-wen ḥaǧa berk. Xelliwni ندير الآخر الألوان الوطنية." D ayen s ufus i yexxar. Plus le grade-ines. Mi yerra le grade, yerra lɛalem, nehni Lhilal Lahli, eh ben, tirin fell-as nɣan-t, mi t-nɣan staɣrafen. Si Racid yesɛa acu ara d-yini, umbeɛd akka Si Racid. Ɣef Sarjanal. Tura ad ndéposer la gerbe tura-agi, tamɣart lbaraka, ad neṭṭef afus, ad teddu, ad d-neḥyu Sarjanal. Alors, llan sin nniḍen ur ilaq ara ad ten-nettu, yella Ḥamani Muḥend Ameqqran, yella Ḥamis Muḥ Salem. Dagi ten-nɣan deg umkan-agi. Voilà, alors, wigad, donc, nitni ur nezmir ara nruḥ ad nexdem akk, ad ndéposer les gerbes de fleurs. Tagi, le collectif, elle est symbolique. C'est tous les concernés. Les concernés, ad ruḥen, wigad yeɛni iḥeḍren. Yella Si Ɛmer At Ɛli, anda yella? Rebɛa-nni akk deg lǧuha i d-yusan seg Lila, i iɛeddan dagi. Ad ddun, ad fken afus. Babuc, acu txeddmeḍ dinna? Ruḥet, arwaḥ. Ayaw, nenna-d arraw n ccuhada, imjuhad, les citoyens, xaṭer dagi ulac nexdem. Voilà, wexxer sina. Tfeḍlu imala, ɛeddi. L'endroit dagi. Tout le monde il est invité, hein. Voilà. Dagi, ar daxel-agi, dagi, neɣ dagi, dagi. Daxel-agi, voilà, daxel-agi. Xaṭer netta yella yetqedder dagi Ɛli, yella yettkerriz fell-as, l'entrée, dagi, dagi. Voilà, tfeḍ, ɛeddi-d dar kulli. Ruḥ, maɛlic. Arwaḥ. Tagi d tameṭṭut n Saɛid Ben Abi Talib. Dagi, dagi. Nniɣ-d belli wigad yeɣlin ad nẓer anda ɣlin, ad nruḥ ɣur-sen. نعم. صلى الله عليه وسلم. أنا رحم ربي، ربي يرحمهم. علم ارفع. d-neddu di lfatiḥa, ncallah. Tura lmunasaba-yagi-nneɣ, d lfatiḥa i yimjuhad-agi-nneɣ, xas ur mmuten ara, Rebbi lɛalamin i d-yennan, inna-yak: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Walakin nekni lwajeb-nneɣ ilaq ad sen-nexdem ciṭuḥ n wagi, ad asen-nerr tajmilt-agi-nsen. D nutni d ssebba i isebblen tarwiḥin-nsen, akken i nettɛici akka, lḥemdulillah, yesseffeɣ-d Rebbi leɛtab-nsen ar tafat, aql-aɣ nettɛici, walḥemdulillah Rebbi lɛalamin. Ihi aytmaten, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Tamezwarut, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, ncallah. Ad fell-asen yesmeḥ Rebbi, ncallah. Ad ten-yeǧǧ Rebbi ɣer ṛṛaḥa d ṛṛeḥma, ncallah. Ad ig Rebbi d inebgawen ad ferḥen yes-sen lmalayka ɛalayhim ṣṣalatu wassalam, ncallah. Ad ig Rebbi amkan-nsen di ṛṛeḥma, ncallah. Ad ig Rebbi amkan-nsen di ṛṛeḥma, ncallah. آمين والحمد لله رب العالمين. I lummat Lmuṣṭafa ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad yeḥyu Rebbi ddin, ad iqewwi Rebbi lmumnin, ncallah. Ad ɣ-d-yawi Rebbi ṭṭariq lmustaqim, ncallah. Ad ɣ-d-iwella Rebbi wala haca, ad yessakk Rebbi laflan, ncallah. Wa ad yesbedd Rebbi lḥeqq, ncallah. I zziyara-agi d-nruḥ akka, ad ig Rebbi ẓẓrum tnurem, ncallah. Ad ig Rebbi mkul qedma 1000 ḥasana, ncallah. Mkul ḥasana ad temḥu 1000 seyyi'a, ncallah. Win d-yusan mednub ad yuɣal meɣfur, ncallah. Win d-yusan yehlek ad yuɣal yeḥla, ncallah. Lwalidin-nneɣ, lmacayix, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, ad fell-asen yesmeḥ Rebbi. Ad tessaweḍ Rebbi lhadiya n nnur, ncallah. Ad ig Rebbi amkan-nsen di ṛṛeḥma, ncallah. Lxatima-nneɣ ad tt-yextem Rebbi kalmat la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Imjuhad-agi-nneɣ, widak yemmuten ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Widak i mazal ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer-nsen, ncallah, di lxir, ncallah. آمين. آمين والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله، صلى الله عليه وعلى أزواجه الطاهرين الطيبين إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وبارك الله فيكم، يعطيكم الصحة. الله يبارك فيك. Tura mi nekfa, ad nruḥ ad nẓur anida ɣlin wiyaḍ-nni. Ncallah. Ad nuɣal ar dagi. Xas kan dagi. Naɛam. Dagi ad teqqim dagi. Nekni, mbeɛd, il y a une remise de diplôme d'honneur. شهادات الشرف. السلام عليكم. How are you? What is your name? What's your name for? What is wrong? D'accord, voilà. Yessawel-ak. Yessawel. Bacuc, Bacuc. Bacuc, Bacuc, isekcmen ar dinna. Voilà. Nsiɣ, lukan mačči d netta. Mbeɛd, dinna, mi newweḍ ar ɣur-s, isnat-aɣ-d géographie akkagi. Iwala-awen-d akk anda tkecmem, amek ara txedmem. Anda? Nekni wi yellan. Mbeɛd yuɣal, mi nruḥ sina, mi nblaṣa l'embuscade deg yiḍ-nni. Nblaṣi l'embuscade. Dɣa Si Muḥ Waɛli, ad t-yerḥem Rebbi. Wagi ɣer Mimun. Zahrawi. Saḥa. D netta i yeplasin l'embuscade berra ubarrière. Ma d nekkni di tlata, akked Bacuc-agi, winna d bab n uxxam. Nekcem ar daxel, commence ad d-nessufeɣ. Nufa, wellah ar d-mmektiɣ ṭṭabya-agi. Nufa di texxamt-nni n chef de poste-nni, nufa yesɛa ṭṭabla, tesɛa waḥed 2 mètres, 2 mètres 50 akka, di teɣzi, ṭṭabla-nni. Mbeɛd ṭṭabla-nni, srusun deg-s, sidi yexdem-as les étagères, srusun le matériel. Qbel ad nekcem ar daxel. Arezqi Lḥemmam-agi, c'est un tireur d'élite, azgan ulac. Mbeɛd, dinna, lkumasa, yessawel-iyi-d Urezqi Lḥemmam. Yenna-k, a Lmulud, nniɣ-as acu. Yenna-k win yesɛan zzher akka zik, ad d-immager la MAT 49-nni. Netta la MAT 49-nni, ḥaca chef de poste-nni i tt-yesɛan. D'accord. Nniɣ-as ihi nekk akked-k, bab n zzher ad t-yawi. Wala tagi Sima Turumit-agi, deffir uzagur. Nelḥa. Nelḥa dɣa yeddem-itt-id, yessawel-iyi-d. Ṭṭabla-nni tella akka gar-aneɣ. Yessawel-iyi-d, yenna-k, a Lmulud, nniɣ-as acu? Yenna-k zzher-iw xir n zzher-ik. Nniɣ-as amek? Yenna-k atta. Nniɣ-as ṣaḥ. Dɣa nkemmel. Nkemmel nettqellib. Nelḥa, yuɣal yessufeɣ-d rebɛa les AS-17. Akked rebɛa, winna d isem-is, les AS-17, les Masters. Timkeḥlin, c'est des fusils. Rebɛa, mbeɛd sina, nruḥ. Nessufeɣ-d akk lqecc-nni, newweḍ-d ɣer Tgemmunt Ɛzuz, nefri-d ila di la cave. Dagi bɣiɣ ad d-iniɣ ayen akk, ad d-nesmekti lǧil yettun ɣef ḍar asmi nzemmeḍ arkas. Mi yetli uɛdaw seksu, ay d as-fetleɣ d aḥdadat. Alors dagi di Tgemmunt Ɛzuz, yenna-aneɣ-d, tenniḍ-aneɣ-d llan xemsa neɣ ma setta les abris, neɣ akka? Wagi di Tgemmunt Ɛzuz. Yenna-k, Oudinot ay tesler i Karusawen, nekk ad semḥaseɣ seddaw-as. Bac ad wen-d-nini ɛebqariyat tawra. Voilà. Polis, tura, ikemmel tagi, neɣ acu? Tura nekkni, tura, ma bɣiḍ akken ad d-rnuɣ. Tura, mbeɛd, tin yellan d lḥeqq irkel d ṣṣeḥ, dagi, d taqsiṭ yeḍran deg Ahem ṣṣbeḥ. Deg Ahem ṣṣbeḥ. Nella deg Ahem ṣṣbeḥ. Les membres du village zik, qbel, llan les membres, llan imeqqranen n taddart. Llan dinna, truḥ-iyi lhedra. Imeqqranen n taddart. Ṣaḥ. Rran interdit i ccab ur d-iqqar ara i yimjuhad nɣan, ugaden ad nennaɣ tlata iɛsekriwen-nni. Llan tlata iɛsekriwen di taddart-agi. Sɛan tlata iɛawdiwen. Aywa. Donc tlata iɛsekriwen leḥḥun ɣef iɛawdiwen di taddart. Voilà. Swan-ten deg udgum, qqaren-as amdun At Ɛemran. Swan iɛawdiwen sin iberdan deg wass. Iberdan deg wass, ttruḥun ad swen aɛdaw-nni berra n taddart. Voilà. Ṣṣbeḥ, ttɛeṭṭilen. Tameddit, mi ten-swen kan ad uɣalen. Ad uɣalen. Iɛess-nni deg ussan n Ṛebbi, tameṭṭut-nni, yiwet tmeṭṭut dinna, truḥ ad d-tagem, xedmen fell-as lmenker. Tameṭṭut-agi, xedmen fell-as lmenker, ugan yettruḥun ad swen aɛdawen, iɛawdiwen-nsen. Mbeɛd, tameṭṭut-agi, mi d-teḥka amek yeɛni, Mi wen-d-tectka, mi wen-d-tectka. Ad nuɣal ara dinna i tt-nɛuss. Din i nɛuss lɛesker-nni. Nɛuss-iten, mi d-newweḍ nɛuss-iten, ciṭuḥ akka d lɛassa, nettarra lɛassa, dɣa wwḍen-d saylat. Ruḥen-d ad swen. Ṣaḥa. Nekni nella di tlata, di rebɛa yid-neɣ. Yella Ɛmer Aɛrab, yella Ɛmer, yella Sliman Turumit, yella Werezqi Lḥemmam, nekkini di rebɛa yid-neɣ. Nek, nruḥ. Nruḥ ar da, l'embuscade. Nexdem-asen l'embuscade-nni, mbeɛd, mi d-ruḥen ad swen iɛawdiwen-nni, nekni yuɣ lḥal neplasa. Vous étiez en position. Aḥa. Heggam iman-nwen. D ṣṣeḥ. Ih, dɣa ur iɛussen dagi, inna-k ɣiwlet atan ɛeddan. Nruḥ s abrid. Mi d-nruḥ s abrid, ruḥen, ḥussen-d mi d-uɣalen, u mačči mi ruḥen i newwet, armi d-uɣalen. Mi d-uɣalen, neṭṭef ayen ad isem-is neṭṭef fell-asen. Nɣeḍ-iten-id seg uɛawdiw-nni, nesli tlata. Ɣlin-d da. Arezqi Lḥemmam-agi, yak deg Icardiwen, deg Icardiwen, bon, ça, Ntiri fell-asen, tesɣeḍlem-ten. Amlih-nni am iɛawdiwen-nsen. Nɛass-iten. Mbeɛd, mi d-uɣalen, lieutenant-nni neṭṭef fell-as. Yella lieutenant, yella lieutenant akked. C'est-à-dire, lieutenant, c'est aɛesker, les gardes-corps-ines. Mbeɛd imir-nni, akken wigad-nni yellan deffir-s, ǧǧan seg uɛawdiw-nni s i d-iɣli. Iǧǧa, armi d-wwḍen, armi xedmen akka aṭer. Neṭṭef fell-asen. Nenɣa-ten i tlata. Ɛmer Aɛrab iruḥ ɣer lgrup-ines. Mbeɛd dinna, nexdem limmaṭ-nni, neddem-itt-id, nekkes-it-id, newwi-t-id. Tlata limmaṭ-nni, kullec idda. Ciṭuḥ akka, leḥqent-d snat les avions. Leḥqent-d les avions si Lwadi Ɛisi. Ḥaṣul, ur nesɛi ara, tura, keččini tagi, ur ad tqellbeḍ les archives-nni iqdimen, ad tafeḍ. Akkagi tura tbafuyi cwiya. Ur yettaṭṭaf ara bnadem, ulac yeǧǧa-d. بارك الله فيك. أحسن سباق. Voilà. Buxerrib Smaɛil, représentant de Mizrana. Alors, uqbel ad as-fkeɣ la parole, Smaɛil d mmi-s n Si Ḥmed Buxerrub, un 1er novembre, 1er novembre 54. D netta akked terbaɛt-is i yaṭakin la gendarmerie et le commissariat de police di Tigzirt. Voilà. U ɛeddan-d syagi, Buxerrub iɛedda sagi sɣur-neɣ, yessen Tagragra, umbeɛd yufa-d iman-is di Lǧurǧura. Il a fait partie du groupe qui ont attaqué le, ugan umi neqqar les messalistes. Si Smaɛil, donc, am akka d-yenna Si Lkrim, donc, il y a deux présidents d'APC, deux fois, non, trois fois, il y a deux, sin les mandats, tlata les mandats, u yexdem la commune-ines, ulac taddart deg waydeg ur yexdim ara le monument i ccuhada. Aɛṭi-t ṣṣeḥḥa, ad as-nefk awal. Ad iniɣ kan nruḥ ar Si Ḥmed, baba-s n Smaɛil, il nous a organisé une réunion, nruḥ ar ɣur-s, nehḍer akked-s. Dda Ḥmed yesɛa 98 ans di leɛmer-is. Yeḥka-yaneɣ-d, ma cwiya, ad d-nini ṣṣeḥ, yeɛni, deg wasmi t-neẓra, ncedha, nfud, ilaq ad nuɣal a Smaɛil, ilaq ad nuɣal a Ɛebderreḥman. Akka, akked Lwennas. Azul fell-awen. Tanemmirt ɣef tinubga. C'est un honneur pour nous d'assister à une cérémonie à la mémoire de nos valeureux martyrs. Yeqqar-as Mulud Mɛemmri, le temps que ce soit nous qui parlions de nous est arrivé. S teqbaylit, yewweḍ-d lawan anda ilaq d nekkni ad d-imeslayen ɣef yiman-nneɣ. Xaṭer ayagi iɛeddan, l'histoire ketben-tt wid i tt-irebḥen. Les vainqueurs i ketben l'histoire. Et les vainqueurs i ketben l'histoire, ketben-tt akken i sen-yehwa. Donc ilaq akka tura, di yal taddart, ad d-kkren wid iweɛɛan, wid istufan, wid issnen, ad arun amezruy n taddart-nsen. Ma yella yal taddart, di la wilaya Tizi Uzzu kan llant 1500 tudrin. Ma yella yal taddart ad txem, ad taru amezruy n taddart-nni, ad d-naf nesɛa amezruy-nneɣ deg yiman-nneɣ, nura-t s yiman-nneɣ. Ilaq ad nettleqqim ccfawat. Axaṭer, ini-as Diduc, nekkni ad nemmet. Ḥarbet ɣef ccfawat-nneɣ. Préservez ma mémoire. Donc, acu ttarasen wid yefkan ayla-nsen, wid yefkan ayen akk ɣlayen f yiman-nsen, d tarwiḥt-nsen ɣef tmurt. Ttarasen ad ten-id-nesmekti. D amekti kan. Ulac ur nezmer ad sen-nerr, ulac ur nezmer ad sen-nefk, d amekti i ilaq ad ten-id-nesmekti, imi tamurt, i wakken ad tẓer aniwer tleḥḥu, ilaq ad tẓer ansa d-tekka. Ma ur neẓri ara ansa d-nekka, ur neẓri ara anda nteddu. I tudrin n Leqbayel, asmi i tefra lgirra, yusa-d Che Guevara. Che Guevara-agi, tessnem-t akk, c'est un grand révolutionnaire à l'international. Yusa-d, yenna-as ad ẓreɣ, il a demandé ad iẓer tudrin la Kabylie. Yusa-d ar dagi akked Si Lḥafiḍ, commandant Si Lḥafiḍ, yewwi-t, iɛedda dagi deg idurar, i tudrin. Umbeɛd yenna-yas, yal taddart tella lposte n lɛesker, yal taddart tella lka. Ulac imudaɣ imeqqranen. Yenna-yas Che Guevara, amek txedmem le maquis tudrin akkagi, daxel lɛesker? Xaṭer yal taddart d lkaẓi. Yenna-yas Si Lḥafiḍ, yenna-yas nekkni am lḥut deg waman. Yenna-yas nekkni akked cceɛb i nxeddem la révolution. Donc, yal taddart llan wid i ixeddmen yid-neɣ, mačči irkelli, mačči akk medden xedmen tagrawla, mais llan wid ixeddmen akked imjuhad. Donc, yenna-yas, nekkni nettidir daxel n ccɛeb, nxeddem les attentats, ttɛawanen-aɣ ccɛeb. Ilaq ad d-nesmekti yiwet tɣawsa tmeqqer mliḥ, mliḥ, ad nerr tajmilt i tlawin. Tilawin, i 59 aksawen, d tulawin i ikemmlen lgirra di tudrin-nneɣ. Irgazen ffɣen akk. Wi yeffeɣ umadaɣ, wi iruḥ ar Lezzayer, wi iruḥ ar Fransa. Ulac wi yeqqimen di taddart. Une anecdote kan i taddart-nneɣ, dɣa akkagi, ur d-ggrin ara irgazen d tilawin i yeqqimen. Llan kra ruḥen ar Lezzayer, Buzerriɛa, zedɣen dinna, di lgirra. Qqimen akka yiwwas, yenna-yas yiwen, a wladi, ilaq ad nruḥ ad nḥewwes, ad nseqsi ɣef yergazen-nni neǧǧa i tmurt, amek i sen-teḍra? Anwi d irgazen ǧǧan i tmurt? D tilawin. Donc, ilaq, amer d lebɣi, yal taddart ad terr tajmilt i tlawin i ixedmen. Malheureusement, tilawin-nneɣ, a lgirra lhant. Asmi tefra lgirra, nerra-tent s axxam, nettu-tent. Ilaq ara ad nettu, ilaq ad necfu. Tanemmirt-nwen. Dɣa directement ad s-nefk awal i tmeṭṭut-agi n ccahid Belɛebed, ad aɣ-d-yini sin lehdur. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ belli Madame Belɛebed, nettat ay d taneggarut si tlawin n ccuhada yeɣlin dagi ɣur-neɣ, c'est la dernière. Nkemmel-tt-neɣ. Tura ad d-nini, mselxir fell-awen. Mselxir fell-awen akka tellam akk da. Aql-aɣ ad nṭaleb Ṛebbi ad ibeggen lḥeqq, lluma yakk ayen iɣummen. Ad aɣ-d-issenɛet ayen yelhan. Ad aɣ-ikkes ayen n dir, ad aɣ-ikkes deɛwessu d nettu. Tura nekni, acu ara d-nehḍer? Ad nehḍer, tura nettu, ur tufiḍ acu ara d-nini. Ad d-nini ayen meqqren ur s-nezmir ara, ad d-nini ayen meẓẓiyen ur d-iwulem ara. Tura ay at leɛraḍ, semmḥet-iyi kan, axaṭer helkeɣ taɣect-iw, ur zmireɣ ara ass-agi acu ara d-iniɣ. Ad d-iḥyu Ṛebbi, lɛam-a kif kif, ncallah. Ṛebbi ad yeɛmer, ncallah. Voilà. Lḥaǧ Muḥend Aṛezqi, anda yella? Voilà. Arwaḥ a lḥaǧ. Nniɣ-as ass-agi d ass yifen akk ussan. Ass-a d ass yifen akk ussan. Axaṭer ad nekkes aɣebbar ɣef umezruy-nneɣ. Voilà. Amek a lḥaǧ-nneɣ? Xaṭer mazal ad nehder akked wiyaḍ-nni, u ilaq ara nɛeṭṭel, walakin, السلام عليكم. Bien sûr, non, c'est prévu, c'est prévu. Non, non, mais... Allô ? Oui. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Ṛebbi, di leɛnaya-k, tenṭeq ṣṣwab. Ncallah ara d-nesmekti akk ayen iɛeddan, ayen illan. Ad awen-d-awiɣ tura tanat ɣef wasmi neṭṭef la grossesse dagi deg Ugni Ɛarus. Mačči le 21 mai 58. Oui. Alors, la plus grande bataille dagi ɣur-neɣ, bac ad ẓren lḥuḍur, le 21 mai 58. Yekker waḥed. Voilà. Dagi deg Ugni Ɛarus. Alors, nusa-d. Ass-nni nusa-d si Lemɛatqa. Alors, asmi d-nruḥ s la compagnie, newweḍ-d ar dagi s Agni Ɛarus. Nefka yiwet la section ar Iwaḍiyen, ar Tqiwect. Alors, wwin-d lemmu syagi belli ma teṭṭerḍeq dinna, nihni ad ruḥen ar da, ma teṭṭerḍeq dagi, nekkni ad nruḥ ar din. Alors, netta, nekker-d azekka-nni ṣṣbeḥ, ad teṭṭerḍeq dinna deg Ugni Ɛarus, asqraɛ deg Iwaḍiyen. Uɣalen lɛesker-agi n Larebɛa irkelli dahagi, ruḥen-d ar dagi, s Agni Ɛarus. Alors tella yiwet tqaɛet akkenni dinna, annect-ilatt, ulac ttejra, ulac rien. Sebbala, ih, Sebbala i s-qqaren. Alors ihi, nihni akken d-kecmen ar dinna, nihni bac ad zwiren i wigad-agi ad d-izegren seg Iwaḍiyen. Ɣer nekni newwet wigad-nni. Ayen deg newwet, wellah yiwen ma inuqel aqerru-s ar din i qqimen. Alors bac ad d-wexxren, ad awin wigad-nni ur zmiren ara, nekni daɣen kif kif, ar akken i qqimen armi d lmeɣreb. Ihi tameddit, qqimen dinna, neqqim dinna, 28 les avions ara yeddewwiren fell-aneɣ. Ass-nni ay atmaten, yeɛni tḥeqqeɣ belli Fransa ad teffeɣ. Swayes lukan i d-ḍeggren snat tlata les bombes, wellah ar kra yellan dinna ad iruḥ. Meɛna, wellah ma ur ten-ǧǧin. Ad ttemxatal kan akka win d-walan, ad d-wten, nekni daɣen win nwala newwet, ad akem-akan. Armi d iḍ. Seg yiḍ neqqim akkenni, nekni déjà nesɛa dinna yiwen, newwi-t-id seg winna, si Lmaɛtqa. Newwi-t-id ad t-nneɣ, c'est-à-dire d axabit. Alors, nerna-d yiwen urumi n dagi, dagi deg Sseɣra, deg winna isem-is, Gat Yanni. Gat Yanni, c'est un professeur, yewwi-t-id au Père Blanc. Seg nekni, ɛni ur ahen-, ur nesɛi ara kra n lḥebs neɣ lḥaǧa. Ɣer nefka-t imir-nni lmusebli, wwin-t-id ar ččina-nni n ɛemmi Sliman. wwin-t-id, nɣan-ten dinna, nekkni nkemmel akkenni armi d tameddit. Armi d iḍ, sina nruḥ-d ar dagi ar Tewrirt, ar dagi nečči imensi. Voilà. Semḥ-iyi kan, axaṭer c'est une occasion d nettuɣal ara akk, ربما dinna aṭas i yeṭṭuqet wawal belli la bataille-nni le 21 mai 58 tella lexdiɛa. Dinna i accusé Muḥ Ɛmiruc belli ma kac menha. Tagi ur tt-neẓri ara yakk nekkni. Voilà, ur t-id, Si Ɛmer At Ɛli. على كل حال، الخاوة، صلوا على النبي. صلوا على النبي. على كل حال، tura kan awen-d-iniɣ ttarix irkel complet, ur zmireɣ ara. Parce que asmi d-ffektiɣ ɣer dagi ar Beni Dwala, ffektiɣ 57. J'ai fait, xedmeɣ les accrochages dagi, les accrochages i xedmeɣ. Am akka i d-iḥka ssid-agi, Ugni Ɛarus-agi. Cḥal tikkal i teḍra les accrochages dinna? Semḥ-iyi kan, ad préciser belli Xali Ɛmer, il était dans le groupe de choc. Wagi Ɛmer At Ɛli i s-neqqar, voilà, tu as bien fait. Hein, il était dans le groupe de choc. C'est lui le commandant du groupe de choc. Nom de famille. Ṣaḥib. Ṣaḥib, yeḥqa ṣṣeḥ. Ɛmer At Ɛli, Ṣaḥib, n Buhinun. Alors, على بالكم acu n groupe de choc? Groupe de choc. Ttruḥun ar lmut. Ttaṭakin Iṛumyen anda akken ur ẓerren, ur ttxemmimen ara belli ad ten-id-wten, akka. Voilà. Tura, aytmaten, le groupe de choc-agi, nekkni zik, Beni Dwala, ur s-neqqar ara Beni Dwala. Neqqar-as secteur Allah yerḥmu. Parce que s kra n win i d-iruḥen ar dagi, yemmut. Alors, jemɛen-aɣ yiwwas deg unat di Lmatqa, Lwad Qṣari. Jemɛen-aɣ di Lwad Qṣari. Mbeɛd, nekkini j'étais jeune, mais sɛiɣ 20 ans. Mbeɛd nnan-d: "Ya weddi, anwa les volontaires ruḥen ar Beni Dwala, secteur Allah yerḥmu." Alors, ǧǧun-d akk uxxam cwiya ar deffir. Kul yiwen yugar secteur Allah yerḥmu, s mi d-wwḍeɣ ɣer dagi, mbeɛd isawel-d nekkini Si Ɛmiruc Allah yerḥmu. Xaṭer refdeɣ afus-iw, ur ẓriɣ ara, ur ssineɣ ara. Qqaren kan akka, yenna-as ay aql-i ffɣeɣ-d bac ad mmteɣ. Ttekleɣ ɣef Ṛebbi. Refdeɣ-d afus-iw, yenna: "Kečč meẓẓiyeḍ, ur tezmireḍ ara, Beni Dwala ṭwa." Nniɣ-as: "Asmi i tefkam tamegḥelt, i zemreɣ. Tefkam-iyi tamegḥelt, s i zemreɣ." Yenna-k: "D'accord." Yenna-k: "Ixtir di la compagnie-agi, i yella Muḥ Nnacid, illa Ɛmer Ɛumar, illa Ɛmer Buṭa, xilla i yellan de toute façon, mmuten akk, ad fell-asen-yeɛfu Ṛebbi." Ddmeɣ-d kra n les jeunes akkin di 12 akkit. 12 akkit-sen. Yenna-k: "Ad truḥem, ad k-weṣṣiɣ. Tamezwarut ad txedmeḍ di Beni, ur ḥwaǧeɣ ara ad tewteḍ akarṭuc. Hedder akked ccɛeb, u xdem les abris." Yenna-k: "Les abris, ur xeddmet ara ɣef tikkelt. Kul kabar ad yawi ṛebɛa-ines." Yenna-k: "Kunwi ḍebbret iqerray-nwen. Mais attention, ḥadret anga tekkatem aɛsekri din. Ḥaca ma txedmem akk ccɣel-nwen." Wwḍeɣ dagi, commencé nhebber. Cak taddart n 50 tlata, cak taddart n 50 tlata. Illa Muḥ Waɛmer-agi, ɣef leɛsaf Arbun, i yuɣen Yamina Bugni Ɛarad. C'est nekkni ur nettseqsi ara fell-ak, de toute façon, parce que nettbeddil akk. Mbeɛd, yenna-as: "Kečč a Muḥ Waɛmer, amek?" Ah, yenna-k: "Nekkini ssneɣ tamurt." Iɛawed ad k-yehdu Ṛebbi, yenna-k: "Ssneɣ tamurt." Nniɣ-as: "De toute façon, c'est un ordre ad txedmeḍ l'abri." Ixdem l'abri di ddaw ččina taddart-nwen. Ixdem l'abri din. Mbeɛd nkumasa, netta cmi ttgaɛnu ddunit-agi, kul adjudant vraiment. Steɛmren Beni Dwala-agi, lweqt-nni aytmaten, semḥet-iyi. Lweqt-nni irgazen deg Beni Dwala ulac. La plupart d tilawin. Nexdem akk d tilawin. Irgazen yellan dagi ffɣen akk. Semḥet-iyi ɛla kulli ḥal. Tura ad d-hedreɣ ayen ẓriɣ. Irgazen ffɣen akk. Win iruḥen ɣer Fransa iruḥ, win iruḥen ɣer Lezzayer iruḥ. Teqqim-d ḥaca tilawin. Tilawin, zemreɣ ad wen-d-iniɣ, si 16 n sna arma d 60 sna, xedment akk akked imjuhad. Nitni i ɣ-yessiriden, nitni i ɣ-yessewwan, nitni i ɣ-yettɛassan. Tura aytmaten nekni, ad d-nini, les accrochages i nexdem dagi, xedmeɣ yiwen deg Ugni Ɛarus, lḥemdullah, llan les témoins. D tagi dɣa l'affaire-agi d-yeḥka tura Muḥend. Mačči d tagi. Non, il y a deux. Mačči d tagi, mačči d tagi. Tella l'attaque n Yebbaṭ, asmi yemmut Muḥwa, asmi nɣan lieutenant-nni Icma Maḥdi-nni, di tiɣilt-nni kan ma tkecmeḍ. Ur lliɣ ara sin yakini. Axaṭer nekk tura nekk le groupe de choc-agi d acu-t? Nekk le groupe de choc-agi, llan ḥacakum, ḥaca qderkum, lxubat-a ur zmiren ara ad ten-id-awin. Alors, ma ad ssiwlen nekni, nekni ad ten-id-nawi. Coûte que coûte, ilaq ad ten-id-nawi. C'est pour ça ɣer le groupe de choc. Tella par exemple lɛesker am Mluǧid Frimuni, dagi di Tewrirt, yuɣal di Tewrirt, netta i d sselṭan. Ur zmiren ara bac ad t-wten. Iban wwiɣ tlata leǧyun i d-wteɣ. Ilaq ad k-d-iniɣ lḥaǧa s txedmeḍ, akka txedmeḍ. Wellah, mačči tagi useggas n nnehar, si ttili-balik. Ur cfiɣ ara, dehmireɣ kan, wellah terbeḥ. Tura aytmaten, Bni Dwala, d ayen i teẓram, Larebɛa ur ǧǧin ara imjuhad ad ḥerken deg. Larebɛa akken iḥerk umjahed, ad t-id-bombardi. Jamais ad yeddiplasi umjahed deg uzal. Qqimet les accrochages, tak qqareɣ tagi Bugni Ɛarus. Ḥḍreɣ-as nekkini, deg i d-tenṭeq Yamina Bugni Ɛarus-agi, teffeɣ-d seg uxxam, nekk kkateɣ s la mat, xaṭer sin ɛesker ur ɣeṣben tikli di lḥiḍ. Ad kkateɣ s la mat, tuzzel-d, teffeɣ-kem s lɛezza. Tenna-k wellah ma temmuteḍ arma mmuteɣ. Tenna-k ad tserseḍ la mitraillette-nni dagi, wwet mi mmuteɣ temmteḍ. Tameṭṭut Muḥ. Tin, tameṭṭut Muḥ Ɛmer. Mbeɛd amek kkateɣ s la mat, yekfa-yi uchargeur. Nekk ɛni yekfa-k ukarṭuc, neɣ xaṭi? Xedmeɣ kan ad achargeur wayeḍ. Lɛesker-nni yiwen nɣiɣ-t, yiwen iblisi. Nniɣ-as ay tura a Yamina nwexxer. Illa Crif Awaḍi, chef de secteur, illa wayeḍ gma-s, neɣ d mmi-s ɛemmi-s, qqaren-as Crif Amecṭuḥ. Inna-k ad nerwel. Nniɣ-as rǧu-k tura di lɛerḍ-ik, Muḥ Lɛamiruc yuɣ-it lḥal deg yiwen n refuge weḥd-s. Yiwen n refuge weḥd-s. Mbeɛd mi d-wexxreɣ ar deffir, walaɣ-d Muḥ Lɛamiruc yersa tamḍelliwt iṣubb. Suɣeɣ-d ɣef lǧud-nni, ḍefret-tt. Nekk aql-i akka akked Crif, kunwi ḍefret-tt. Ḍefren-t. Mbeɛd armi d-iḥḍer, walaɣ-ten ḍallen iɣder-nni, ar deg ar Tewrirt. Dɣa nruḥ-d nekk akked Crif. À la fin, yiwen irebbi ur yejriḥ ara, yiwen irebbi ur yemmut ara. Tella tayeḍ, asmi yemmut Si Ɛisa, Allah yerḥmu, Dda Wat Yidir. Ɛisa Bundawi. Dda Wat Yidir. Ass-nni, wwin inusen-d, wwin-d leslaḥ. Wwḍen-d ɣur-i ar Tala Xlil. Tala Xlil. Nnan-d yiwet, nekni la refuge ar yemma Cabḥa. Ur ẓriɣ ara ma temmut neɣ ma, ad fell-as yeɛfu Rebbi, d tameṭṭut, d tamergant. Tesɛa l'abri daxel Buɛcuc. Mbeɛd, mi d-ffɣen, wwin-d leslaḥ, wwḍen-d ɣur-i, leḥqen-d ɣef lweḥda n yiḍ. Nnan-d ya weddi, neɛya. Nniɣ-as tura nekk ad ssuffɣeɣ le groupe à la garde, kunwi steɛfut cwiya. Bon, kecmen ad steɛfun, nekkini ruḥeɣ, wwiɣ le groupe, ruḥeɣ ar tiɣilt-nni ddaw Tala Xlil. Qqimeɣ dinna armi d 3h30. 3h30 serrḥeɣ ddexxan. Beɛd nniɣ-asen-d i warrac-nni, lǧunud-nni, nniɣ-as, waqila hni lɛesker. Ayen akka ur d-ulac lɛesker. Nniɣ-as yella lɛesker. Ciṭṭaḥ kan akkagi, armi ten-nwala akka ddaw tzemmurt, ad ttrumpin. Dɣa xedmeɣ-as akken. Xedmeɣ-as atnan. Akken i s-nniɣ atnin, yuxer-d ar ur ttwexxir ara. Imda. Rnan-d ciṭṭaḥ, rnan-d lqedma, mbeɛd nwet-iten. Ceggɛeɣ-d yiwen ar Si Ɛisa, Allah yerḥmu, nniɣ-as a weddi kečč ffeɣ, Awi la compagnie, parce que la section, parce que teɛyam, nekkni ad nemyuṭṭaf akid-sen dagi arma qrib ad teffeɣ tafat. Bon, neqqim ad nettemyiwat, Si Ɛisa yeffeɣ. Yeffeɣ akk la section i d-yewwi akken, wwin-d lesriḥ akid-sen. Yeffeɣ. Mi yeffeɣ, nekkni dayen tban tafat, mbeɛd nuɣal nerrupli-d, axaṭer newweḍ ɣer Bukl, neɣ circulin dinna, nuɣal nerrupli-d. Nɛedda ddaw taddart, nwala-ten akin ddaw At Yidir, deg uzemmur-nni ddaw At Yidir. Nekkni mazal nettemyiwat akken akin sin exprès, axaṭer lɛesker ma tekkateḍ ur ttḥerriken ara. Ayen i d-nekkat akkenni, yella yiwen qqaren-as Muḥ Akli, dagi Micli, wten-t-id, wellah ma ẓriɣ ma Muḥ Akli neɣ isem-is akkenni. Yesɛa lfusil garrot. Dɣa ayen i d-ikkat. Ayen i d-ikkat, nekkni nerrupli, newweḍ ar din ara ddaw At Yidir, trop tard. Nihni ḍallen-d, ma dɣa nettemyiwat. Nettemyiwat dinna, Si Ɛisa, Allah yerḥmu, mi tt-iwweḍ lɛesker s Bni Dwala, akken iruḥ ad izger ar tbudrist, dɣa ḥuzen-t-id uqerru. Ḥuzen-t-id aqerru. Yeɣli, Allah yerḥmu. Nekkni nruḥ syin, nkemmel armi nɛeddi Tala Bunan akkin, s Aẓar Iḥesnawen. Tura aytmaten ad semḥem. S temɣawlit, xaṭer l'occasion am tagi ur tettili ara. Xali Ɛmer, keččini telliḍ di l'affaire Ɛebderreḥman, l'affaire n Wad Qṣari, asmi d-teṭṭfem le capitaine Graziani. Wala l'opération Jimel. L'opération Jimel, l'opération Jimel. Wala le 6 janvier 59, l'opération Jimel i d-texdem Fransa. Acu awen-d-iniɣ, ulac lǧins ur d-wwin ara. Wwin-d ibergaren, wwin-d icebḥen, wwin-d tiḥdayin, wwin-d kullec. Mbeɛd, mi d-iḥḍer commencer l'opération, ttadasni tura mi nejmeɛ akk ar dinna. C'est une affaire n Si Ɛmiruc, Allah yerḥmu. Le commandant Azdin iruḥ-d, waqila ad iruḥ bac ad mẓaren akken acu hedren akid-sen. Mbeɛd mi d-iḥḍer, tekker l'embuscade di Lmaɛtqa, ddaw Iberquqen. Tekker l'embuscade dinna, mbeɛd nekkni préparer iman-nneɣ, axaṭer ila Si Ɛmiruc, Allah yerḥmu, yenna-k ya weddi, attaya l'opération Jimel. Tettekmaṣ-d si lǧiha-agi, lǧiha-agi Makfadu. I d-tekmaṣ l'opération Jimel. Nleḥḥu. Nekmaṣ imir-nni, dayen, les avions teqqareḍ, ad teqqareḍ lɛesker, ayen ad ḥbuba, ad d-ɣliḍ ɣer ddunit akk d taberkant. Bayla Muḥ, Allah yerḥmu, netta akked yiwen, qqaren-as Ḥamid. Wallah, ma ẓriɣ ansi-t. Capitaine Graziani yella ad d-ilḥu seg yiwet lǧiha, seg lǧiha n Berǧ Mnayel. Ad d-yaweḍ s At Yeḥya Musa. Wten-t, ufan ɣur-s lpuṣt émetteur, ihedder akked les avions. Tura ini-as, yeṭṭef capitaine Graziani-agi, yefka-yasen akk les mots de passe bac ad communiquer les avions-agi. Alors, mi s-d-yekfa akken, yettekka-yas. Yettekka-yas, yenɣa-t. Mbeɛd netta, yella umqcic dinna yeɣra lǧiha-agi n, wallah, ma Tizi Wezzu neɣ Mirabeau. Yettcommuniquer les avions-nni. Alors, les avions, acu xeddment? Netta mi yerrupli ad iruḥ sya, ad s-isiwel, ad s-yini, ahnin lmujahidin, les rebelles, ahnin ulin deg wasif. Rin d lɛesker. Ad d-ɣlin deg-sen. Nɣan à peu près waḥed 300 neɣ 400 i tenɣa l'avion. Umbeɛd faqen, dɣa zzin-d fell-aɣ. Corps à corps. Nuɣal corps à corps. Nuɣal kid-sen corps à corps, face à face. Wwet ad wteɣ, win ijehden ad isellek. Assalamu ɛlikum. Lwennas, yeɛreḍ-aneɣ-d ar Makuda, ay atmaten, llan leḥwayeǧ ad tissinem ass-agi. La première bataille i yeḍran après le 1er novembre 54, teḍra di Teɣremt, di Makuda, dinna yemmut yiwen umjahed, sin imjuhad, sin, yiwen blessé. Voilà. Voilà. Ceɛban Imuda yettwaṭṭef. Alors, le 14 novembre 1954. Di tazwara, ay atma, ay yesma, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen s umata. Mi qbel ad bduɣ awal, ilaq ad d-iniɣ anwi-yi. Nekkini mi qqaren Mass Lwennas Ben Ziyadi, Makuda, mixte Mizrana, At Wagennun s umata. Ass-agi mi d-usiɣ ar dagini, ar taddart n Tegrayra, Tayrayra, s lferḥ d ameqqran i d-ruḥeɣ, axaṭer nekk Makuda, d axxam i sɛiɣ dinna, gganeɣ dinna. Ass-agi mi d-leḥqeɣ ar dagi, icebba-yi Rebbi, aql-i deg ubraḥ anda tturareɣ. D ayetma akk i d-ufiɣ dagi, d arraw n ccuhada i d-ufiɣ dagini, d arraw n lmujahidin, d lmujahidin. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa, u d lwaǧeb fell-i ad ruḥeɣ. Ass-agi, wwiɣ-d yiwet n lḥaǧa akkenni, ad tt-id-ǧǧeɣ dagi, axaṭer tanmaḍt-agi, ma ad iniɣ, At Dwala, ma Bni Dwala, s umata, akken ma llan, d arraw n nnif, lɛezz, leqder d lḥerma, d imawlan n leɛnaya. Mi ara teṭṭfeḍ kan i Mac Ɛmer, ad fell-as yeɛfu yerḥem, yeɛfu ɣef ccuhada akken ma llan, d kra n wid iɛetben urkuliyat ɣef tmurt-agi, ama d irgazen ama d tizawin, d netta d i Mac Ɛmer i d-ixedmen l'étoile nord-africaine. Donc, tanmaḍt-agi-nni, anda-agi-nni nbedd ass-agi-nni, ad nzux ad nernu. Ccuhada-agi, i yumi txedmem akka ass-agi tajmilt dagi, nekk ɣur-i ad ttwaliɣ am akken yella baba dinna, yella umelyun d nnefṣ n ccuhada dagini. Déjà, ur nerra tajmilt d tameqqrant i wid i d-isnulfan ccɣel-agi. Tanemmirt-nwen. I wakken ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, aql-i wwiɣ-d lḥaǧa, axaṭer awa d-ittasen ar ɣur-i, atnan tettwalim sin-agi yergazen. Aɛṭiken ṣṣeḥḥa, u ma rniɣ-d Lḥaǧ Wiyad, d amjahed, imeqqer di leɛmer, kra tikkelt-nni mi ara ssiwleɣ, iqqar-d anɛam. U leɛmer ad d-ini xaṭi, ittawi-d ikid s irgazen, ad s-ibarek Rebbi, lmujahidin-agi yemmut s akka-gini dagini, ad sen-iṭṭef Rebbi afus, aḥuddu aḥunnu fell-asen. U nekni, akken ma nettmalla, ama d arraw n ccuhada, ama d arraw n lmujahidin, ama d ccɛeb aḥrur, amer terbiḥeḍ ay ul, ad nessemlil ay atmaten, tayet ar tayet, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus, afus deg ufus, ad s-nerẓ lǧehd umekḥus. I wakken ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ha-t-a wayen i wen-d-wwiɣ, i wakken ad wen-t-id-ǧǧeɣ dagini, irgazen-agini, surtout Dda Remḍan, Ccaf Tqasma, axaṭer lecɣal-agi i d-twalam akka da, amer terbiḥeḍ ay ul, d wigi ara yessizin di l'administration. Ad n-twalim, wa wen-ten-id-iniɣ tura dagini, ahat txedmeḍ fell-asen cwiya. Ma twaliḍ, Lɛerbi Ben Mhidi, Ɛebban Remḍan, di sin yid-sen, ṛṛay-nsen d yiwen. Awal-nsen inuda-d yakk timura, slan yes-sen di yal tama. Leǧnas merra, nnan-as di Fransa, wigi d irgazen, wigi d irgazen ittnadin ɣef tegrawla, ttnadin ɣef tlelli. Mačči d les hors-la-loi. Ata ara ten-tettwalim dagini, ay atma yessetma. Acu kan zemreɣ ad wen-d-iniɣ, ad wen-ǧǧeɣ lehna d talwit, tanemmirt-nwen, afus deg ufus, melmi ad d-tsawlem, nekkni aql-aɣ yid-wen, ad d-nas ar dagi, axaṭer d atmaten-nneɣ. Ufiɣ-d ayetma dagi, ǧǧiɣ ayetma yemma akked ufiɣ-d ayetma dagini. Ufiɣ-d imawlan, tanemmirt-nwen, ad wen-ibarek Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. D mmi-s n Babouche Saïd. D mmi-s n Babouche Saïd, l'un des condamnés à mort après novembre, neɣ akka. Il a été exécuté melmi? Donc, en 57. Newwi-t-id comme symbole. Salam alaikum. Donc, bac kan ad nsellek ay atmaten, axaṭer ha-t-aya ugeffur, ad sen-nefk awal i les représentants, sin lehdur, les représentants n Tgemmut Ɛezzuz, Tizi Hibel, akked aynat, ma llan wat Smaḍ, ad sen-nefk ad d-inin sin lehdur. Kul tasurift si Ḥasan Abu dagi i d-ruḥen ar dagi, nesɛa sin imsiyen ahin d-yili. Iɛedda-d nna yiwen dagi, ihḍer-d ɣef la cave, deg wanda lkapitani ddunit yettɣimi zi fell-a, d ukessar yettɣimin imjuhad. La cave dagi, Lbudra n Muḥ Ɛumar. Muḥ Ɛumar At Ɛezzuz. Muḥ Ɛumar At Ɛezzuz, il était maire, donc, le capitaine ddunit mi terram d imir, iǧay, ad t-yessexdem. Netta Muḥend Ɛmer-agi, c'est un grand moudjahid, c'est le seul qui a refusé de prendre sa pension, yenna-yasen idrimen normalement win i yeddren seg yimjuhad, iṣeḥḥa, ur yettawi ara pension, ad ten-fken i tyawin n ccuhada akked warraw n ccuhada. C'est le seul qui a refusé. Donc, tura nekkini ad d-iniɣ sin imeslayen f isem n Tgemmut Ɛezzuz. Smeḥ-iyi. Le comité de village Tagemmunt Ɛezzuz, les citoyens Tagemmunt Ɛezzuz, au village Tagragra, aux citoyens Tagragra. Nous vous remercions pour l'invitation et nous avons répondu présent avec un grand plaisir, et ce au nom des citoyens Tagemmunt Ɛezzuz. Ce jour est la renaissance de l'histoire de l'Algérie, voire de la révolution. Nous nous inclinons devant ces trois martyrs fusillés et ce chahid, pour que vive l'Algérie. À ceux qui veulent faire oublier l'histoire, nous leur disons que maintenant l'heure est venue pour que chacun se reconnaisse et dans quel camp nos parents étaient présents. Gloire à nos martyrs et moudjahidines. Saḥit. Ɛla kulli, d Si Lmulud i ɣ-d-yennan l'affaire-agi, ils l'ont autorisé. Bac ad nihni s-yennan, ma ad iruḥ ad d-inu ar dagi, ma yeswa ccrab n ḥaǧa, sew akked-s bac ad yesɛu akked-k laman. Tfehmem amek? C'est pas une arrière-pensée. Donc, yessexdem-it, iruḥ-d ad yessexdem, Audin iruḥ-d ad yessexdem Budaran, yuɣal Budaran i t-yessexdem. Voilà, saḥit. Un représentant Tizi Hibel, Agnarus. Azul fell-awen, ad d-iniɣ lɛeslama-nwen akk i wigad i d-yusan ass-agi ɣer dagi. Ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i taddart Tegragra, taddart-iw kif kif. C'est le même village. I d-iheggan akk cci-agi, ad ten-irḥem Rebbi irkelli. I ccuhada-nneɣ, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, ad fell-asen isemmeḥ Rebbi. C'est pour ça, ilaq ay atmaten ad wen-d-iniɣ, il faut qu'on prenne la relève. Lɣaci-nneɣ, ilaq ad neǧǧ lɣaci-agi i yemmuten fell-aneɣ, ad neǧǧ ayen akken i ɣ-d-ǧǧan. Il faut reprendre la relève, ad kul yiwen ad ibedd ɣef taddart-is. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci bien. Donc, qbel ad nexdem, ad as-nessiwel i Lḥaǧ Uyad, ad aɣ-d-yini sin lehdur. Ḥaǧ Uyad, Ḥaǧ Lḥusin. Semḥ-iyi kan. Ferruǧa, semḥ-iyi kan, arwaḥ. Ur ttɛeṭṭil ara kan, au moins 2 minutes. Arwaḥ. Ad awen-d-iniɣ yiwen usefru. Ad d-ḥyuɣ awal n gma-tneɣ-agi i d-yennan, mi Smaɛil, mi ttruḥun irgazen, xyan tudrin, ggrant-d tuyawin. D ṣṣeḥ. Donc, asmi ruḥen akk irgazen si tudrin, xyan tudrin, ggrant-d tuyawin, wwint asefru, nnant-as ay imɣaren igermumen, acimi trewlem, teǧǧam tuddar d lxali. Tewwim tuyawin-nwen ad testiqellem, ur aɣ-tḥebbrem i nekni, ad tgallam inaṣyunen ar d ad d-tuɣalem, dɣa ad kent-tezyu l'armée. Ay imjuhad imecṭaḥ. Nnas ay imjuhad imecṭaḥ, fell-awen i yecbeḥ usefru. Ur teswim lqahwa ṣṣbeḥ, ur teṭṭisem deg wusu. Wi mmuten ɛelǧen teqsada, wi ddren ad ičč ad izhu. Ad nesɛeddi, donc, asiwaḍ i Lḥaǧ. Lḥaǧ d yiwen si tgejda, si tgejda yettazzalen ɣef ttarix, ɣef umezruy, lillah fi sabilillah. 85 sna di leɛmer-is, s kra n wanda nruḥ. Ma ur t-newwi ara akked-neɣ, c'est la guerre, neɣ akka? Ad k-iniɣ, ur wa yi-teǧǧem. Ihi, ass-agi ur k-neǧǧa ara, atan ɣur-k usiweḍ a Lḥaǧ. Barakallahu fik. Salam ɛlikum. Awen-ibarek Rebbi, a Tagragra i ɣ-d-iɛerḍen. Nekkni aql-aɣ ṣṣut. Tura nebɣa ad d-neḥku. Nekkini balak i jeunes-agi Tagragra ur yessinen ara, mais imɣaren yakk wala tilawin ixedmen. Nekkini xedmeɣ di l'organisation civile. Ana llan imjuhad dagi, abrid Taxuxt, nekk ttɛeddiɣ kul ass. Neswa mon transporteur, Nafi Ɛebdelmumen, d'ailleurs le transporteur-agi, aṭas i ten-ittun, ur ten-id-ttadren ara. Netta dagi wid ixedmen, wid transportin, alamma d les patogaz, alamma d lɛic, alamma d leslaḥ, wala les transporteurs. Nekkini xeddmeɣ la route 30, anida l'armée française ur tettɛeddi ara. Hni akk lǧiha n Bni Dwala, yiwen acivil as-inin ḥebseɣ lkar n At Ɛebdelmumen ur teḥbis ara, ad d-iqabel ass-agi. Ama d tameṭṭut, ama d argaz, ama. Tegra-d imjuhad, ɛna dagi Lmulud Muḥ Brunas, xedmen-iyi les barrages, ttafeɣ-ten-id, xedmen le contrôle, ma yufan yiwen recherché ad t-awin, ma yella yiwen ssneɣ-t akken as-iniɣ inna-t ur t-ttawin ara. Atan Si Muḥend Uremḍan, mi d-iffeɣ si Fransa, mi d-yeffeɣ ɣer le maquis, ini-ak ruḥeɣ di lkar Iwaḍiyen, bac iruḥ ad d-sɛiɣ. Alors les cars-agi nexdem nekkni, puis ur ḥbiseɣ ara, je défie, aql-i sɛiɣ les archives, segmi tkumaṣa tura armi d le dernier. Et j'ai des preuves. Tura tella yiwet lḥaǧa ad tt-id-nini, la révolution a été faite par le peuple et pour le peuple. Tura ad d-nini, nekk ḥeḍreɣ le serment yefka Krim Belqasem deg uxxam-nneɣ, nekkni deg At Ɛebdelmumen, c'est le premier refuge. Anu seqsit, mačči wigad-nni iheddren s tuffra. Dinna i ɣ-ifka, isnejmaɛ-aneɣ-d, ifka-d lɛahd i ccuhada, ayen at imjuhad, ini-asen aɛahd-iken s Rebbi. Ar azekka, win ara yestcehden, arraw-is d arraw n win d-igran, tameṭṭut-is d weltma-s n win d-igran, imawlan-is d arraw-is d arraw n win d-igran, tameṭṭut-is d weltma-s n win d-igran, imawlan-is d imawlan n win d-igran. U kemmel-d yiwet lḥaǧa nniḍen, inna-yas azekka ma ad testiqel Lezzayer, alamma ččan warraw n wigad yestcehden, ad ččen warraw d-igran. Teggra tura tga mxalfa. Mais wagi d ccahada, nekkini ḥeḍreɣ-as i Krim Belqasem. Quand il a fait le serment-agi. Tura tella yiwet lḥaǧa, ad tt-id-iniɣ i lǧil-agi amecṭuḥ ara d-ilḥun, axaṭer nekkni nfat. Lezzayer-agi tesqas idammen aṭas, aṭas. Ur tettruḥu ara. Ur ilaq ara ad qeblen ayen ad smeḥsisen, même tarewla-agi ara regglen à l'étranger. I ma rewlen, ma tt-xedmen, wa ur tt-xdimen ara, wagi wa ad tt-ixedmen. Ad d-asen lǧil-agi nniḍen, ayen ad, si leǧnas-agi nniḍen ad tt-xedmen. Ihi wigad-agi ḍḥan idammen-nsen, tesqa Lezzayer tessud s idammen. Ihi mala ur zmiren ara, illa win ad tt-iɣeḍlen. Teǧhed, teǧhed, akken si wass ay teqmen, ur zmir ara ad temmet. Wass neḍleb, ilaq i les jeunes-agi ad d-rren ayen xedmen imezwura-agi, akken ad sɛun lǧehd, ad sɛun isem, ad sɛun iseɣ, ad irḥem Rebbi ccuhada, ad irḥem Rebbi ccuhada, u ad irḥem ccuhada, u teḥya Lezzayer. Voilà. بسم الله الرحمن الرحيم. Ad sreḥbeɣ irkelli s wigad-agi d-yusan ar ɣur-neɣ, ar tidukli-agi d-nexdem akkagi. Ad irḥem Rebbi ccuhada. U nekkni aql-aɣ deg ubrid-nsen, mazal ad nkemmel ayen i ɣ-d-ǧǧan, mazal ad netbeɛ amezruy, arma tefna Lezzayer. Akka ara nkemmel ayen i ɣ-d-ǧǧan ibabaten-nneɣ, wa yemmut di la frontière, wa yemmut kul yiwen deg wasif, kul yiwen anga iɣil. Idammen-nsen ad d-nehren ass-agi fell-aneɣ irkelli, ad neddukel, ay atmaten, mazal irgazen, mazal irgazen ara ikemmlen tamurt-agi. Deg wawal kfiɣ. Alhamdulillah. Sous-lieutenant Madani, awit akked Ɛli Muḥend Ɛli, akked Muḥ Ulḥaǧ Belɛuc, akked Muḥend Nacid, akked Krim Rabaḥ. L'origine-nneɣ si Bẓeẓwa, gar la wilaya 3 et la wilaya 4. L'opération Jimal 59, amɣar baba fell-as yeɛfu Rebbi yemmut ɣef 12 n wass. Qqaren-as Si Ɛmer lkumisar, sous-lieutenant Madani, tawit akked Ɛli Bennur. Axxam-nneɣ, c'est une, d sbiṭar gar Draɛ Lmizan d Leɛwawḍa. Ṣḥab la wilaya 4 yerɣan, Wayt Yeḥya Musa, akk uxxam n jeddi-tiwin. Asmi d-découvran le capitaine Draɛ Lmizan belli ki Madani, din i yexdem l'hôpital-nni, iwwi-t, ḥekmen-as condamné à mort si 58, si 59, iberwa-gi armi 62, yeffeɣ-d imuhbel. Tura nekkni ay atmaten, Bni Dwala, neɣ Draɛ Lmizan, neɣ Micli, neɣ Palestro, akk lɛibad yellan da xedmen lfura. Llan lɛibad d iberraniyen mmuten i Bni Dwala. Mmuten deg Ayt Yeḥya Musa, u daɣ tani llan d Leqbayel daki, mmuten i Skikda. Tura Lezzayer, mačči d ayen n Uqbayli i tt-ixedmen, neɣ d ayen n Waɛrab. Xedmen-tt akk les Algériens. Tura nekni, ay atmaten, ilaq ad nger afus deg ufus. Ttarix-agi iruḥ. Ma ur nbedd ara nekni, a win izemren i lḥaǧa ad tt-id-yini, xas d aṭuṭaḥ, yecfa tuɣ yesɛa 6 snin, yecfa deg uxxam-nsen, amek i d-ttasen lmujahidin, amek xedmen lwaldin-nsen. Nekkini ur d-cfiɣ ara i baba. Baba yeǧǧa-yi deg uɛelliḍ deg yemma. Nekkini ayen ad d-hedreɣ akka, d lɣaci i t-id-yessiwḍen irkelli. Ur s-cfiɣ ara. D ayen les photos-nnes i sɛiɣ, ay atmaten. Ur s-cfiɣ ara. Mais lḥemdullah ya Rebbi, llan yergazen. Si Muḥemmed Remḍan iɛedda deg Ayt Yeḥya Musa, yejbed ttarix dinna. Netta i d aneggaru dinna, asmi yemmut Mitic, Mitic tuɣ-it deg baba, Muḥend Ǧerǧer. Asmi yemmut Muḥend Mitic, yemmut Krim Rabeḥ, yemmut baba, yemmut Ɛli Muḥend Ɛli. Iwa remplaça-t Muḥend Lacid. Muḥend Lacid yexdem akk Si Muḥend Remḍan. Netta i yeṭṭfen akk la région-inna. Draɛ Lmizan, Tizi Ɣlif. U Muḥend Remḍan akin Bni Dwala. Yiweḍ-d ami Draɛ Lmizan, netta yeɛni yekkes lḥaca comme la gangrène dinna. Waki d axabit, Muḥend Saɛid yexdem ttarix. I Buɣni, i Draɛ Lmizan, i Tizi Ɣnif. Yekfa, yekkes lḥerma f lɣaci dinna. Iba, llan yergazen n Bni Dwala, yusa-d iliquida-d dinna. Tura nekni ay atmaten, kul yiwen neccahid anda yexdem. Kul yiwen s niveau-nnes. Ad tafeḍ yiwen d ccahid simple, yexdem xir n colonel, yexdem xir n commandant. Tura lɣaci, tura kan ur d-iniɣ, d ayen zemreɣ ad d-iniɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc la famille Chahid Garib Mouloud. Ad iruḥ le président de l'APC n At Mahmoud, akked le président de l'APC n Bni Ɛisi, akked le président de l'APC n Bni Dwala. Kul yiwen ad yefk yiwen lḥaǧa. A Muḥ, ad Bni Ɛisi. Le président de l'APC n Bni Ɛisi ad iruḥ. Xedmet la photo. Donc, ay atmaten, chef daïra, teẓram, mačči aṭas ayagi d-yusa ɣer-neɣ, ad as-nini mreḥba yes-k, lɛeslama-inek. Ncallah ad nerbeḥ fell-as, ncallah le développement n la daïra-nneɣ ad tebdu. سيدي الرئيس، عندك مهمة كبيرة، parce que la daïra تاعنا راهي الأخرى. Donc ncallah معاك تكون الانطلاقة ncallah. Donc atmaten ad as-nini yeṣber fell-aneɣ, netta arraw-is ula ara ttrajun. Donc ula d netta ad as-nexdem tekrim, ad as-iniɣ i Dda Muḥend Uremḍan, akked le président d'APC, akked le président du comité de village. Arǧu tura lwayta. Qati ma nwer. Wad ḥma, qati ma nwer. I Dda Lmulud, imjuhad-nneɣ, i Dda Lmulud, Ɛmer At Ɛli, akked Dda Lḥaǧ Muḥend Arezqi. Ad d-ruḥen. Ad s-fken i la famille. Ɛmer At Ɛli iruḥ. Ṣaḥ. Xali Ɛmer yella, ṛwaḥ. Yella Muḥend Arezqi. Très bien, très bien. Xdem la photo. Mazal ccɣel dinna kinna. Muxi, donc, mbarek kuntus. Yidir, awah. بارك الله فيك. هادو la famille Ḥellaǧ Idir, ad t-irḥem Rebbi. Si Racid, ad d-ruḥ. Arraw n ccuhada, le représentant Bni Ɛisin, Bni Dwala, akked Ccix Muḥ. تفضل. Aya, kul yiwen ad yefk lḥaǧa. Aya, wasu, wasu. Aya, Ccix Muḥ. Alors, ccahid Ḥefrad Ɛli. Ḥefrad Ɛli, normalement nessawel-asen. Ḥefrad Ɛli. Ǧǧiɣ en dernier, ǧǧiɣ en dernier. Ḥelzun Ɛli, ccahid Ḥelzun Ɛli. Ḥelzun Jilali. Ass-agi d ass yifen ussanen, xaṭer mi d-nfekker izmawen wala tizmawin ifkan idammen-nsent dagi di Tegragra. Nɛeṭṭel, ɛla kulli ḥal, si 62 armi d ass-agi, nettu-ten, même le monument dagi di Tegragra ur t-sɛin ara, même akken qqaren s trumit, il vaut mieux tard que jamais. Ihi ass-agi, lḥemdulillah, atnan usan-d akk Iṭuriyen, wigad iɛetben di tmurt-agi, wigad sen-ifkan azal i ccuhada-agi, nusa-d bac ad sen-nexdem tajmilt, wa ten-id-nesmekti. Ihi, tamurt-agi ɛzizet aṭas, aṭas. Nihni i tt-id-iḥellan. Asmi tt-id-ḥellan, asmi tekker awel november, tekker s yisem n lǧihad fi sabilillah, s yisem Allahu Akbar. Xaṭer Fransa, c'est une quatrième puissance mondiale, am akken nekker i leɛǧeb. Mi s lfeḍl n Sidi Rebbi lɛalamin, s l'engagement, aql-aɣ nelḥeq, nessufeɣ-itt. Mi tt-ssufɣen, d idammen n wigad-agi s wayes tt-ssufɣen. Tamurt n Lezzayer tesqa, ulac tardast ur nesqa ara s idammen. C'est pour ça, ad ṭalabeɣ i yimeẓyanen, lǧil ad d-ileḥḥun, kul ilaq ara ten-tettu, ilaq ad ten-id-nesmektay. Xaṭer ma nettu-ten, d lmut i ten-nenɣa. Ilaq kul brid, d nitni i d imezwura, nitni d lsas. Xaṭer akken k-ihwa xedmen les bâtiments ar uzzal, wigad-agi lsas n Lezzayer kamel, issudi akk wala s idammen-nsen. Axaṭer Lezzayer d tamurt ɛzizen, d tamurt ɣlayen. Ad ṭalabeɣ i yimeẓyanen-nneɣ ur ilaq ad rewlen seg-s. Ilaq ad tt-xedmen, ilaq ad découvrin acu yellan di lqaɛ, akken ad cbun leǧnas, u ad ifen balak azekka llan lǧil ad nif leǧnas-agi i ɣ-iḥekmen, wala wigad-agi ara ɣ-ittsabuṭin. Alors, tamurt-agi netta, Lezzayer, bnadem ilaq ad iḥseb yesɛa yemma-s i t-id-yurwen, yemma-s tis snat d tamurt. Axaṭer tamurt-agi ur tettruḥu ara. Akken sen-ihwa, xas ma nesɛa imakaren, nesɛa wigad yetthuddun, mi s-refḍen Sidi Ṛebbi s idammen-agi n ccuhada, ur tettruḥu ara. Alors lɛibad, ilaq ad ten-id-smektayen, ilaq ad ten-id-ttfekkiren, ilaq ad sen-xedmen lmunasabat, bac lǧil nniḍen ad afen, ad ẓren wigad yessufɣen la quatrième puissance mondiale. Acḥal n leqrun i ḥekmen leǧnas, ur neqdim ara wigad-agi kkren-d, d nitni i tt-yessufɣen. Wallah yerḥem ccuhada, teḥya Lezzayer. Hder rnu, Lezzayer ar tt-id-neḥyu.